Hello bayarok, lamsogo norokno jotono no tongthokma Sri 24 Entertainment channel o ang Shari Debbarma. Kha khlaio jotono kaham tongbaiya hwnwi, ang bo kaham no. Phaidi hinkhe chwng bisi loya karwi chini program no start khlai sinai. O talni 3rd July o kaisa Kokborok music video release wngna thang tongo. O Kokborok music video ni mung wngkha Nono Yaui. O music video o direction rwi tongo Sarat Reang sir, tai actor actress wngkha Manoj Debbarma tai Saina Noatia. O album o producer tai singer wngkha Somaresh Debbarma sir. O music video o editing khai tongo Sarat Reang sir, tai cinematography khai tongo NRK Surojit Debbarma. O video o choreograph khaikha Hamsukti Reang tai makeup artist wngkha Probir Debbarma. Nono Yaui o rwchapmungo music rwkha Narottam Singha. Tongthokma Sri 24 channel wngkha kaisa chini entertainment channel. Chini o channel o buini music video ni promotion khai. Norok Nono Yaui music video nainani hinkhe boro nainai saide man. A YouTube channel ni mung wngkha Kokborok Songs Production. Phaidi khe 3rd July o je video release wngna nai tongo, chini producer tamo sa kok thaisa thainwi khwnai nailaiyan. Hi friends rok, ang Somaresh Debbarma, ang as a producer, actor tei singer. Norokno jotono no lamsogo chini takhuk Surojit Debbarma ni YouTube channel Tongthok Masti 24 Entertainment channel o. O boni channel ni bisingtwi norok nugwi manai podre pod chini Kokborok music video, making videos, behind the scene videos rok. Bwskang 3rd July ani nijeni kaisa rwchapmung kwtal release wngna nai tongo. Amo ta kaisa YouTube channel Kokborok Song Studio hwnwi nai boni bisingtwi. A music video o casting khaijak kha chini actor hisabe chini Manoj Debbarma no, actress chini Saina Noatia. Music swnamkha Narottam Sinha, chini director wngwi samung khaikha o jaga Sorot Reang, chini cameraman chini takhuk Surojit Debbarma no, chini choreographer Hamsuti Reang, chini makeup man Probir Debbarma, hingke ang as a singer tei producer wngwi o jaga samung khaikha. Hingke abono o rwchapmung swnamjakmani making videos rok norok nugwi manai chini takhuk Surojit Debbarma ni Tongthok Masti 24 Entertainment channel ni bisingtwi. Abono choyawi norok nai tongdi boni channel no, tai subscribe, like, comment khaina ta pokdi Tongthok Masti 24 Entertainment channel no. Hambai jotono no. 3rd July o release wng tongo Nono Yaui music video. Belai kheno naithok, belai kheno khwnatotok. Hinkhe naina ta pokdi, tini ni bagwi aswkno ang Shari Debbarma. Teibo kwtal kwtal video nainani wngkha hinkhe Tongthok Masti 24 Entertainment channel bai gwdalwi tongdi. Teibo kwtal kwtal video mannai tei like tei subscribe khainani ta pokdi. Hambai. Tongthok Masti 24, North East Tripura number one channel.